Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, jumpa lagi di channel saya kali ini. Kali ini kita makan siang teman. Jadi untuk menunya ya, di sini ada ayam serundeng teman-teman, ayam goreng serundeng, terus pakai mie, rempeyek, nasinya nasi jagung teman-teman, terus kulupannya pakai malpanya pakai daun keningkir teman-teman. Terus sini ada juga sambal teman. Ini untuk cuci mulut mangga teman-teman ya. Terus ditemani es marimas rasa anggur teman-teman. Oke teman-teman, nggak usah lama-lama, langsung saja kita sikat teman-teman. Semboyane orang mangan keluwen bos, ini sumuk bos. Diombe ini banyu putih sih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tes crunchy bos, apa ya? Bismillah. Puluhan ganas bos. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo mangan. Ganas bos. Puluhan ganas, monggo.
diubah guys, campur sebentar. Nyampur biar mantap. Bismillah. Jadi ini makan tanpa kuah bos, rotok nyeretnya ini. Sambal ya ganas. Sumuk bos.
Manis bos. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Warak bos, penyakit memang beh. Mau masuk bosku. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video saya. Semoga kalian semua terhibur melihat video ini ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.